en la boda de mi prima Elena, delante de 200 invitados con sus trajes de diseñador y sonrisas falsas. Ella se inclinó hacia mí y susurró: «Ni siquiera puedo pagar mi parte del banquete. Prima, tú siempre has sido la rica. ¿Por qué no lo cubres todo?» Mi mano tembló al sostener el ramo, y en lugar de sonreír como la novia perfecta que todos esperaban, lo lancé al suelo con tanta fuerza que las rosas rojas salpicaron sangre falsa sobre su vestido blanco. «Págalo con tu alma, traidora», grité. Y el silencio que siguió fue más ensordecedor que cualquier trueno en las sierras de Granada. Aquella frase no era solo un arrebato. Era el clímax de años de veneno acumulado, de noches en vela planeando cómo hacerla pagar por lo que me había robado. No solo dinero, sino mi infancia, mi confianza y el hombre que amaba. Elena, mi prima mayor, la que siempre había sido la hermana que nunca tuve. La que juró protegerme cuando nuestra abuela murió dejándonos a solas en aquel apartamento mugriento de Sevilla. Pero la traición tiene raíces profundas, y la mía se hundía en el barro de la pobreza que nos unió y nos separó. Todo empezó 15 años atrás, en el verano del 2010, cuando yo tenía 18 y Elena 22. Vivíamos en el corazón del Triángulo de la Muerte, ese barrio obrero de Sevilla donde las calles suelen a fritanga y a sueños rotos. Nuestra abuela, doña Carmen, nos había criado juntas después de que mis padres murieran en un accidente de coche en la autopista A4, camino a Córdoba. Ella era nuestra ancla, una mujer viuda, dura como el azulejo sevillano, que cosía trajes de flamenca para turistas y nos enseñaba que la familia era lo único que no se vendía. La sangre no se negocia, repetía mientras nos daba sopa de ajo en noches de tormenta. Elena era la estrella. Alta, con ojos verdes como el Guadalquivir en crecida, y una risa que llenaba las tabernas. Yo, Ana, era la sombra, bajita, con el pelo negro revuelto y una timidez que me hacía invisible. Pero tenía algo que ella envidiaba, una beca para la universidad en Madrid. Doña Carmen la había conseguido con sus ahorros, vendiendo hasta su alianza de oro. «Estudia, mi niña, y saca a esta familia del fango», me dijo en su lecho de muerte, con la tuberculosis royéndole los pulmones. Elena se quedó en Sevilla, trabajando en una tienda de souvenirs cerca de la Giralda. «Yo me encargo de todo aquí», prometió. Y lo hizo, al principio. Me enviaba mensajes llenos de cariño, fotos de la feria de abril donde bailaba sevillanas con extraños, y paquetes con aceitunas y jamón que devoraba en mi diminuto piso de lavapiés. Pero pronto, los mensajes se espaciaron. «Estoy ocupada, prima. El trabajo me mata. Y el dinero. Oh, el dinero». Doña Carmen me había dejado una pequeña herencia, 20.000 euros en una cuenta compartida, para emergencias familiares. Elena era la cotitular. Al principio, eran préstamos pequeños. Solo 500 para el alquiler, Ana. Te lo devuelvo en 2 semanas. Luego, más. Un amigo necesita ayuda. Es temporal. Yo, ingenua, transfería desde mi cuenta raquítica de becaria en una librería. Amaba a Madrid, sus cafés humeantes en la Plaza Mayor, las noches de tertulia con poetas andaluces exiliados, el bullicio que me hacía sentir viva. Pero cada euro que enviaba era un pedazo de mi abuela que se evaporaba. Un día, en mi 3er año de Derecho, recibí una llamada de un banco. «Señora Ruiz, su cuenta está en números rojos. Ha habido retiros no autorizados». Mi corazón se detuvo. Volé a Sevilla en una V nocturno, aterrizando en Santa Justa con el estómago revuelto. Elena me recibió en el aeropuerto con abrazos y excusas. «Fue un error, prima. Jeques, lo juro. Ya lo arreglé». Pero sus ojos evitaban los míos,
y en su muñeca brillaba un reloj de oro que no podía ser de saldo. Aquella noche, en el piso que compartía con un novio que olía a colonia barata, husmeé. En el cajón de su mesita, encontré extractos bancarios. 20.000 euros, todos gastados en deudas de juego, en fiestas en discotecas de la Macarena, en un viaje a Ibiza con amigos. Y peor, había falsificado mi firma para un préstamo adicional de 10.000, a nombre de las dos. Somos familia, me dijo cuando la confronté, con lágrimas que ahora se eran cocodrilo. Perdóname, Ana. No lo hice con mala intención. Perdoné. Porque la sangre no se negocia. Volví a Madrid. Pagué las deudas con mi beca y un trabajo nocturno sirviendo tapas en un bar de Malasaña. Estudié hasta el amanecer, jurando que saldría de aquello más fuerte. Conocí a Javier entonces, un abogado de familia, alto como un torero, con manos que olían a libros viejos y a promesas. Nos enamoramos en una manifestación contra la corrupción, gritando consignas en la Puerta del Sol. Tú eres mi justicia, me susurró una noche, mientras hacíamos el amor en su ático con vistas a la sierra. Elena desapareció por un tiempo. Mensajes esporádicos, me mudé a Barcelona. Prima. Nuevo comienzo. Ignoré las alarmas. Me gradué. Entré en un bufete pequeño. Y Javier y yo planeamos una vida juntos. Pero el destino, ese cabrón con acento andaluz, tenía otros planes. 2 años después, en el 2000 Queens, Elena reapareció como un fantasma en mi puerta de Madrid. Llamó un viernes por la tarde. Voz ronca de llanto. Ana, por Dios, ven. Estoy en el hospital clínico. Es grave. Corrí, dejando a Javier en medio de una cena romántica. La encontré en una habitación estéril, pálida como un sudario, con un diagnóstico de cáncer de ovario en fase 3. Me lo detectaron hace meses, sollozó. No tengo a nadie. Tú eres mi familia. La culpa me devoró. Cancelé juicios, pedí vacaciones sin sueldo, y me instalé en Barcelona con ella. Javier entendió, o eso creí. Ve, amor. La familia es sagrada. Alquilé un piso en el Eixample, cerca del hospital, y vendí mi coche para pagar quimioterapias privadas. Elena se convirtió en mi mundo, la acompañaba a sesiones donde vomitaba bilis y rabia. Le leía poemas de Lorca hasta que se dormía, y cocinaba paella como Doña Carmen, con azafrán que picaba los ojos. Pero en las noches, cuando ella dormía, yo revisaba sus papeles. Facturas impagadas, deudas con usureros del Raval. No te preocupes, me decía. Pronto estaré bien. Y entonces llegó él, Marcos, un empresario catalán de ojos azules y sonrisa de tiburón. Se presentó como amigo de la familia, pero pronto era su sombra. La visitaba con ramos de gardenias y cheques para tratamientos experimentales. Déjame ayudar, le dijo a Elena. Y a mí, eres una santa, Ana. Tu prima tiene suerte de tenerte. Me fui convenciendo de que era un ángel. Javier, celoso desde Madrid, me mandaba mensajes, ese tipo huele a problemas. Vuelve. Pero yo estaba ciega, agotada, con ojeras como mapas de mis renuncias. Elena mejoró. Las quimios funcionaron, y en 6 meses, los médicos hablaron de remisión. Celebramos en un restaurante de la Rambla, con cava que burbujeaba como lágrimas contenidas. Gracias, prima, dijo Elena, abrazándome. Sin ti, estaría muerta. Regresé a Madrid, exhausta pero victoriosa. Mi bufete me despidió por las ausencias, pero Javier me consiguió un puesto en su firma. Ahora empieza nuestra vida, prometió. Planeamos la boda, una ceremonia íntima en una finca de Toledo, con olivos centenarios y flamenco en vivo. Invitamos a Elena, por supuesto. Serás mi dama de honor, le dije. Ella aceptó con entusiasmo.
enviando ideas locas, un vestido rojo para romper el molde. Los meses volaron en un torbellino de preparativos. Ahorramos cada euro, yo con mis casos de divorcios amargos, Javier con sus pleitos de herencias. La cuenta de la boda creció a 30.000, banquete, vestido, flores, luna de miel en las Canarias. Elena nos visitaba, siempre con regalos, una mantilla bordada, un frasco de perfume. Pero notaba algo, sus llamadas a Marcos eran frecuentes. Susurros en catalán que no entendía. Una semana antes de la boda, llegó el primer golpe. Mi contable me llamó, Ana. Hay un cargo extraño en la cuenta nupcial. 15.000 euros transferidos a una cuenta en Barcelona. El corazón me latió en la garganta. Llamé a Elena. Explícate. Silencio. Luego, fue un error. Prima. Marcos y yo. Necesitamos el dinero para un negocio. Te lo devuelvo en la boda. Negocio. La palabra me heló. Recordé las deudas pasadas. El reloj de oro. Confronté a Javier, que palideció. Lo siento, amor. Elena me pidió firmar como aval. Pensé que era temporal. ¿Javier? Mi Javier. El abogado ético. ¿Avalando a esa sanguijuela? Confía en mí, suplicó. Pero la confianza era un lujo que ya no podía permitirme. La rabia creció como hiedra en mis venas. Pasé noches en vela, revisando extractos, llamando a bancos. Descubrí la verdad, Elena y Marcos habían fundado una agencia de eventos con mi dinero nupcial. 15.000 invertidos en un local en el Born, con deudas que se acumulaban. Y Javier. Él había sido el notario informal, cegado por promesas de comisión. Quería sorprenderte con una luna de miel mejor. Mintió. Pero yo veía la traición, mi prima, mi prometido, robándome el futuro por un espejismo catalán. Decidí callar. La boda seguiría. Pero en mi mente, el plan se forjaba, no un escándalo público, sino una venganza lenta, quirúrgica, como un bisturí en la oscuridad. Elena pagaría con su nuevo comienzo. Javier, con su honor. Y yo. Yo renacería de las cenizas, como la Giralda después de un incendio. El día llegó bajo un sol implacable de junio. La finca de Toledo bullía de vida, mesas con manteles blancos, jamón cortado en lonchas finas, risas de tíos lejanos bebiendo sangría. Yo, en mi vestido de encaje, sonrisa pegada como máscara. Elena, radiante en rojo, coqueteaba con invitados. Javier, nervioso, ajustaba su corbata. Y entonces, en el brindis, ella se acercó. Ni siquiera puedo pagar mi parte del banquete, susurró. El ramo voló. El grito resonó. El caos estalló. El salón se congeló como si un vendaval andaluz hubiera barrido las velas. Tíos con bigotes canos dejaron caer sus copas, tías con peinetas murmuraban oraciones a la Virgen. Elena retrocedió, el vestido manchado de pétalos, los ojos verdes ahora pozos de pánico. Ana, ¿estás loca?, chilló, pero su voz se quebró como cristal bajo el tacón de una bailaora. Javier se interpuso, manos en alto como un árbitro en un derbi del Real Madrid. Basta. Amor, es un malentendido. Pero yo lo aparté con un empellón que lo hizo tambalear. Malentendido. Repetí. La voz ronca de Billis. Como cuando firmaste mi ruina por una promesa de ella. El secreto salió como un torrente, los 15.000, la agencia fantasma, las deudas que ahora nos ahogaban a todos. Los invitados formaron un semicírculo, teléfonos en mano, grabando el drama como si fuera un reality de Antena 3. Mi madre postiza, la tía Rosa de Córdoba, se santiguó, Virgen de la Macarena. ¡Qué vergüenza! Elena sollozó, arrodillándose entre los pétalos. Perdóname, prima. Marcos me convenció. Era para salvarnos a todas. ¿Salvarnos?
La risa me salió amarga. Un sonido que no reconocí como mío. La policía llegó media hora después, alertada por un primo histérico. No hubo arrestos, solo declaraciones en una comisaría polvorienta de Toledo. Pero el daño estaba hecho. La boda se canceló, el banquete se convirtió en un velatorio de sueños rotos, con camareros sirviendo café en lugar de cava. Javier me suplicó en el parking. Bajo las estrellas indiferentes, démosle una oportunidad. Podemos recuperarlo todo. Lo miré, su cara surcada por arrugas prematuras. Y vi al traidor que había elegido el oro sobre mi lecho nupcial. Recupéralo tú solo, le dije, y subí a un taxi de regreso a Madrid, dejando atrás el ramo pisoteado. Los días siguientes fueron un infierno de llamadas y correos. El bufete de Javier me despidió por conducta inapropiada. Los bancos congelaron cuentas compartidas, revelando deudas que trepaban a 40.000. Elena desapareció a Barcelona, bombardeándome con mensajes. Te quiero, Ana. Fue un error. Déjame explicarte. Bloqueé su número, pero el odio era un huésped permanente, susurrándome planes en la quietud de mi piso vacío. Entré en terapia, recomendada por una amiga abogada. Laura, mi ancla en aquel mar de lodo. Laura era todo lo que Elena no, directa como un puñal manchego, con pecas y un humor negro que cortaba la niebla. La venganza es un plato que se sirve frío, pero no te congeles el culo esperándolo, me dijo en nuestra primera sesión, en un café de Chueca con vistas a la Gran Vía. Usa la ley. Eres abogada, coño. Y lo hice. Presenté una demanda civil contra Elena y Marcos por fraude y apropiación indebida. Javier, como cómplice involuntario, firmó un acuerdo de pago en cuotas. Los papeles volaron entre Madrid y Barcelona, citaciones, peritajes, audiencias preliminares en el juzgado de primera instancia. Elena contraatacó con una carta lacrimógena a mi juez. Mi prima me abandonó en mi cáncer. Esto es venganza personal. El juez, un hombre canoso de Valencia con ojos de sabueso, la desestimó, pero el barro se pegó. Mientras, la prensa sensacionalista olfateó sangre. Escándalo nupcial, traición familiar o robo en el altar, tituló El Mundo. Fotos mías, demacrada en la comisaría, circularon por redes. Mi reputación, forjada en años de noches en vela, se desmoronó como un azulejo bajo el sol. Rechazos de bufetes, miradas furtivas en el metro. Me mudé a un barrio obrero de Vallecas, alquilando un cuchitril con paredes que olían a humedad y a vidas ajenas. Pero el odio me impulsaba. Investigaba a Marcos, un estafador serial, con historial de quiebras en Girona y un divorcio sucio en Tarragona. Su agencia de eventos era una fachada para blanquear dinero de narcos menores del puerto. Elena, ciega de amor o codicia, era su marioneta. Planeé no solo recuperar el dinero, sino desmantelar su mundo. Contacté a un detective privado, un ex policía andaluz llamado Paco, con cicatrices de la ETA y un olfato para la mierda. Paco me entregó un dossier en un bar de Lavapiés, entre humos de cigarrillos y murmullos de exiliados. Fotos de Elena y Marcos en yates de la Costa Brava, facturas falsificadas, transferencias a paraísos fiscales en las Islas Caimán. Tu prima está hasta el cuello, gruñó Paco, sorbiendo su caña. Pero hay más, Javier sabía de Marcos desde el principio. No fue un error. El mundo se inclinó. Javier, mi Javier, el que me había prometido fidelidad eterna, había sido el puente. Celos, ambición, quería una parte del negocio para ascender en su firma. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, mezclándose con el café amargo. Destrúyelos, le dije a Paco. A todos. La demanda escaló a penal. Acusaciones de estafa agravada, falsedad documental. El juicio se fijó para septiembre en Barcelona, mi campo enemigo.
Elena me llamó desde un número oculto. Ana, por favor. Piensa en doña Carmen. Somos sangre. Colgué, pero su voz se clavó como una espina. ¿Sangre? La nuestra estaba envenenada. Mientras esperaba, el vacío me consumía. Noches de insomnio, caminando por la Madrid de los Austrias, donde los fantasmas de reyes caídos susurraban de traiciones antiguas. Recordaba a doña Carmen, el perdón es para los débiles. Mi niña. La justicia, para los valientes. Pero, ¿y si la justicia me convertía en monstruo? Laura me salvó. Una vez más. Tómate un respiro. Ve a Sevilla. Toca base. Obedecí. El tren me llevó de vuelta al Guadalquivir, a las calles donde todo empezó. Visité la tumba de mi abuela en el cementerio de San Fernando. Flores marchitas en la lápida. Lo siento, abuela, murmuré. Pero no puedo perdonar. Y en ese momento, bajo un cielo plomizo, juré, la venganza sería mi ofrenda. El juicio en Barcelona fue un circo bajo la lluvia torrencial de septiembre. El Palacio de Justicia del Ciutat Bella goteaba como una herida abierta, y yo entré con un traje negro que me hacía sentir como una viuda vengadora. Elena estaba allí, demacrada, con un pañuelo en la cabeza que ocultaba el regreso del cáncer, o eso juraba su abogado, un tipo resbaladizo de Sabadell. Marcos, a su lado, con traje Armani y mirada de depredador, susurraba instrucciones. Javier no compareció, su acuerdo lo salvaba, por ahora. El fiscal, una mujer dura como el granito de Montserrat llamada señora Puig, presentó las pruebas, transferencias, firmas falsificadas, el dossier de Paco. Esto no es un error familiar, tronó. Es un esquema delictivo que explotó la confianza de la demandante. Elena testificó primero. Voz temblorosa, Ana es mi hermana. Me ayudó en mi enfermedad, pero ahora me odia por un amor equivocado. Lágrimas. Pausas dramáticas. El jurado, un mix de oficinistas y jubilados catalanes, se ablandó, vi cabeceos compasivos. Mi turno. Subí al estrado con piernas de plomo, el corazón martilleando como un tambor de Semana Santa. No la odio. Mentí. Voz firme. Pero la justicia no es odio. Es equilibrio. Detallé todo, la herencia de doña Carmen, los préstamos iniciales, el cáncer que me drenó, la boda robada. Me quitaron mi futuro por un negocio que era humo. Mostré fotos del ramo pisoteado, ahora símbolo de mi rabia contenida. Marcos contraatacó, su abogado pintándolo como visionario, señoría. La señora Ruiz invirtió voluntariamente. Fue una oportunidad perdida. ¿Oportunidad? La palabra me revolvió el estómago. Pero el twist vino de Paco, un testigo sorpresa. Un ex socio de Marcos apodado El Gallego, que confesó bajo inmunidad. Marcos lavaba dinero de coca del puerto. Elena lo sabía, firmó los papeles. El tribunal estalló en murmullos. Elena palideció, negando con la cabeza. Mentira. Lo amo. Pero las pruebas cayeron como mazazos, correos, grabaciones de Paco. El juez ordenó detención provisional para Marcos, Elena. Libertad condicional por su salud. Salí del juzgado bajo un sol tímido. Lluvia cesada. Con una orden de embargo sobre la agencia. Victoria pírrica. Esa noche, en un hotel del Peralel, Laura me abrazó, lo hiciste, Ana. Pero ¿y ahora? El vacío regresó. Recuperé 20.000, el resto se perdió en deudas. Pero el precio era mi alma fracturada. Javier me llamó, felicidades. Podemos hablar. Bloqueé su número. Elena, desde la cárcel provisional, envió una carta, perdóname. El cáncer volvió. Muero sola por tu culpa. Hice caso omiso. O eso creí. Pero la culpa serpenteaba. Regresé a Madrid, alquilando un piso en Chamberí con vistas a la plaza de Olavide.
Reinicié un nuevo bufete. Casos de violencia de género que me recordaban mi propia herida. Laura se convirtió en mi sombra. Noches de vino tinto y confidencias. La venganza te liberó, decía. Ahora vive. Pero no era libre. Sueños me asaltaban, Elena muriendo en una celda fría. Javier ahogado en whisky. Marcos pudriéndose en Soto del Real. Despertaba sudando. El Guadalquivir llamándome de vuelta. En Navidad, visité Sevilla. La feria era un eco lejano, las calles, más sucias. Encontré a la tía Rosa, ahora viuda doble, en su cortijo de las afueras. Tu prima te maldijo desde Barcelona, murmuró, sirviéndome gazpacho. Dice que la mataste. La rabia renació. ¿Matarla? Ella me había enterrado viva. Pero al volver, un paquete me esperaba, fotos de Doña Carmen, enviadas anónimamente. En el reverso, una nota, la sangre perdona. Elena. Javier, ¿un arrepentido? Lo busqué en su ático, ahora vacío, subastado por deudas. Un vecino me dio su nueva dirección, un barrio bajo de Usera, con chinos y latinos. Lo encontré en un bar cutre, barba descuidada, ojos hundidos. Ana, balbuceó, oliendo a derrota. Lo siento. Elena me manipuló. Quería redimirme. Redención. La palabra me enfureció. Tú elegiste. Escupí. Ahora paga. Le entregué papeles de una segunda demanda por complicidad en fraude. Firmó, temblando. Salió del bar cojeando. Un hombre roto. Elena, liberada por fianza de un tío rico, reapareció en enero. Llamó a mi puerta, huesuda como un espectro, el pañuelo ocultando calvicie. Déjame entrar, prima. Solo quiero morir en paz. La dejé pasar, contra todo instinto. Se derrumbó en mi sofá. Contando, Marcos la había abandonado en la cárcel, llevándose el resto. El cáncer era terminal, meses, quizás semanas. Te robé porque tenía miedo. Tú siempre fuiste la fuerte. Fuerte. La palabra me quemó. Le di sopa, como a Doña Carmen, y escuché. Historias de pobreza, de un aborto secreto en los 90, de amores tóxicos. Por un momento, vi a la niña que compartía caramelos en el patio del colegio. Perdóname, suplicó. Y yo, idiota, asentí. Está bien. Error. Aquella noche, mientras dormía en mi cama prestada, revisé su bolso. Un sobre, documentos de la herencia de Doña Carmen. No 20.000, sino 50. Elena había ocultado la mitad, invertida en acciones que ahora valían el doble. Traición sobre traición. El odio volvió, puro como el aceite de oliva. La mañana siguiente, Elena despertó con fiebre. La llevé al hospital Gregorio Marañón, donde doctores con bata blanca dictaminaron metástasis. Pocas semanas, dijeron. Firmé papeles de consentimiento. Mi mano un autógrafo en su sentencia. En la habitación, bajo tubos y pitidos. Me confesó todo, la herencia extra era para ti, Ana. Pero la usé. Miedo a la muerte. Miedo. El mismo que me había paralizado años. La dejé allí, con una enfermera catalana que le inyectaba morfina. Afuera, Madrid rugía, tráfico en la Castellana. Turistas en sol. Llamé a Paco, encuéntrame las acciones. 2 días después, las tenía transferidas a un fondo en Luxemburgo, a nombre de Marcos. Pero con la confesión de El Gallego, podía reclamarlas vía Interpol. El plan final se cristalizó. No matarla con mis manos, eso era para bárbaros, sino con justicia poética. Presenté una moción para reabrir el caso, ocultación de bienes. Elena, desde la cama, firmó una declaración, todo para Ana. Demasiado tarde. El juez la citó, no pudo comparecer.
Murió una semana después, en una noche de luna llena, sola salvo por un sacerdote que le dio extrema unción. Su funeral en Sevilla fue un aquelarre familiar. Tíos llorando hipocresía. La tía Rosa lanzando tierra con mano temblorosa. Yo no hablé, solo observé. El dossier de acciones en mi bolso como un talismán. Javier apareció al fondo. Un fantasma con traje arrugado. Nuestras miradas se cruzaron, arrepentimiento en la suya. Hielo en la mía. De vuelta en Madrid. El dinero llegó, 60.000. Limpios. Invertí en un nuevo bufete. Ruiz Asociadas. Especializado en fraudes familiares. Laura se unió. Riendo, de la ceniza. El fénix andaluz. Pero la victoria era hueca. Noches de eco, risas de Elena niña. Promesas de Javier. El ramo rojo pisoteado. Entonces, ¿el twist? Una carta de un abogado en Barcelona. Fechada antes de la muerte de Elena. Estimada señora Ruiz, su prima dejó testamento. Todo a usted. Salvo una condición. Abrí el sobre con dedos fríos. No dinero, una caja de seguridad en el banco de Sabadell. Viaje. Corazón en vilo. Dentro, cartas amarillentas de doña Carmen. No a nosotras, sino a un amante secreto en Córdoba. Y la bomba, Elena no era mi prima. Era mi media hermana. Hija ilegítima de mi padre con una gitana del Sacromonte. Doña Carmen lo sabía. Nos crió juntas por piedad. La sangre traiciona, pero el amor perdona, escribía la abuela. El mundo se derrumbó. Todo el robo, el cáncer. La boda era un ciclo de secretos paternos. Elena lo descubrió años atrás. Robó por culpa, por reclamar lo suyo. Javier lo sabía, por eso el aval. Un intento torpe de redención. Lloré en la bóveda fría. Cartas arrugadas en puño. ¿Venganza? Había destruido a mi hermana. Corría Usera. Javier abrió la puerta. Ojos enrojecidos. Lo siento. Repetí sus palabras. Nos abrazamos bajo la lluvia. Un reencuentro amargo. Empecemos de nuevo, murmuró. Dudé. Pero el perdón ese lujo débil me tentó. Meses después, el bufete florecía. Casos de traiciones ajenas me llenaban el día, madres desheredadas, esposos estafados. Pero las noches eran mías, ahuntadas por fantasmas. Javier y yo intentábamos cenas en el Botánico, paseos por el Retiro donde los patos ignoraban nuestras heridas. Somos sobrevivientes, decía él, besándome la cicatriz invisible en el alma. Pero la justicia, esa perra caprichosa, no perdona cabos sueltos. Marcos escapó a Andorra con restos del botín. Paco lo rastreó hasta un chalet en las montañas pirenaicas. Con ayuda de la Guardia Civil. Lo extraditaron, cadena perpetua por blanqueo y asociación ilícita. Su caída fue mi cierre, vi las noticias en TV. Sorbiendo té en mi balcón de Chamberí. El sol poniéndose sobre la sierra como un veredicto. La reacción en cadena fue implacable. La familia se fragmentó, la tía Rosa vendió el cortijo. Mudándose a un asilo en Antequera, primos cortaron lazos. Susurros de bruja vengativa en las reuniones de Navidad. Mi reputación renació. No como víctima, sino como guerrera, artículos en El País sobre la abogada que combatió la traición familiar. Invitaciones a conferencias en la Complutense, donde contaba mi historia sin nombres. Solo lecciones. Pero el hondo cambio fue interno. Visité la tumba de Elena en el cementerio de Poblenou, Barcelona. Flores frescas. Una nota, hermana. Perdóname yo ahora. Lágrimas cayeron. No de rabia, sino de duelo puro. Doña Carmen tenía razón, la sangre traiciona. Pero el amor, ese frágil hilo, teje la redención. Javier y yo nos casamos en secreto, en una capilla de Toledo sin invitados. Solo un cura andaluz y el eco del ramo que no lancé. No hubo cava.
Solo agua del Guadalquivir que traje en una botella. Esta vez, por nosotros, juramos. Embarazada 3 meses después, un milagro después de años de intentos fallidos. Sentí el ciclo romperse. Una niña. La llamaría Carmen, por la abuela que nos unió en mentiras y verdades. La venganza me había quemado. Sí. Me dejó cicatrices, desconfianza en sonrisas anchas, insomnio en noches de luna. Pero también fuerza, un fuego interior que ilumina. No Kensum. En las sierras de Granada, donde todo podría haber sido diferente. Caminé sola un día. Viento susurrando secretos antiguos. La vida es drama. Mi niña. Oye a doña Carmen. Pero tú eliges el final. Y yo elegí no el odio eterno, sino una paz ganada a pulso. La traición me robó mucho, pero me dio esto, una historia que contar, una hija que criar, un amor reconstruido de ruinas. En el altar de mi propia alma, el ramo florece de nuevo, rojo como la pasión andaluza, eterno como la giralda.